Ri khou vha ṱanganedza kha Red Pictures. Nṋe nga madzina ndi Tendani Lady T, ndi wa Mushasha. Ndi zwone ha vhathu vhashu, vhaṱali, vhatikedzi, vhafuni vhayo Red Pictures, vha zwi ḓivha zwa uri ri vha ri khou vha farela zwithu zwa khwinesa, zwithu zwavhuḓi nga maanḓa zwine vhone vha vha khou guda khazwo. Hu na ngudo nnzhi nga maanḓa dzine ra vha ri khou vha ṋetshedza zwone, fhedziha zwi ṱoḓa uri vhone arali vha tshi khou tevhelela vha ḓo kona u wana zwenezwo zwo no ḓo kona u vha thusa nga tshifhinga tshenetsho. Episode dzashu ndi nnzhi nga maanḓa, vha ri dalela kha Facebook, vha ya ya hoṱhe hune vha nga ya hone, kha YouTube channel ndi Red Pictures, vha ḓo ri wana hone. Ndi henefho hune vha ḓo vha khou kona u wana zwinzhi zwine ra ri khou amba nga hazwo kha ḓuvha ṋamusi. Ṋamusi ri na muyeni washu, vha zwi ḓa nga misi na nga maḓuvha, ndi ḓi amba uri muyeni a songo hwalaho zwa maramani u nazwo, fhedziha ri naye Tony hafha, Mactony, ya u ḓo ri vhudza zwinzhi nga maanḓa zwine o ri farela zwone kha ḓuvha ṋamusi, zwine vha ḓo takala vhaswa vhaḽa no khou ḓo bveledza mabuḓo a vheiwe. Thiri u ḓi wana ni huṅwe fhethu hune na khou tama u swikelela kha vhutshilo ha vheiwe, ndi hone kha ḓuvha ṋamusi ḽine na ḓo kona u pfha zwinzhi musi ri tshi khou amba naye. Tony, ri khou ni ṱanganedza kha Red Pictures, hu tou itani? Nṋe ndi hone, ndi khou livhuwa no ṱanganedziwa kha Red Dice Pictures. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Sa vha zwi ambisa zwone, oh, vha mpfarele. Hai, bvelani phanḓa, bvelani phanḓa. Hangeini kha vhaṱaleli vha mbekanyamushumo ya vhoriṋe, nṋe nga madzina ndi pfhi Makato. Ndi tou vha Mukwendo bva tshiṱangani tsha Gomasenga. Mara nga hafha nnḓa ndi vhidzwa Tony Mactony, ndi bva hanefha kha ḽa Venḓa ḽa Nyatshikamuraho. Vhane vha tshi ḽi amba vha ri a dzi ṅwana na nḓala. Mara nga vhudzuloni vha nga ngeni kha ḽa Johannesburg ni New Town, nnḓanyana tshivhindini tsha Johannesburg, vho khotsi ashu na malume ashu vha rumela zwori ai hangeni kha ḽa Johannesburg ai ndi yone yani ya randa, ndi yani ya musuku, vha tshi tou ndi bve Venḓa ndi yo phanda mushumo. Mathina ayo ndi ayo. Focus kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri ḓo vhetshela ḽiṅwe ḓuvha. Ri khou livhuwa nga maanḓa Tony. Kha ḓuvha ṋamusi ri khou ṱoḓa amba nga Tony ene muṋe o fhelela, ri pfhe uri Tony ndi nnyi, wa ngafhi, musi ri sathu yo dzhenelela kha zwine ra ḓo ri khou amba khazwo nga maanḓa kha mabuḓo masia zwine na khou fara zwone misi yoṱhe. Tony ndi nnyi, o no bva ngafhi? Tony Mactony ndi Anthony Makato. Ndo begwa nda alutshela kha ḽa Makwarela, nnḓanyana Thohoyandou. Ndo dzhena tshikolo hanefha Thohoyandou, primary yanga ndo dzhena Tshedza. U bva Tshedza nda ya Northern Academy, nda vhuya nda ḓa nda dzhena Phaswana. Ndi hone nda fhedza hone matric wanga. Ndi tshi bva nda ya Vhembe TVET College, ndi ye nda gudela chemical engineering. Nda ya kha Department of Water Affairs, ndi afho he nda bva nda kona u ḓi dzhenisa hafho hune nda vha hone zwino kha buḓo ḽa media. Nda ya nda studa Film and TV Production VMC Media Academy. Ndi tshi khou studa Film and TV Production, nda ya nda studa IT kha Institution of Advanced Journalism. Ndi tshi khou studa, nda ya nda studa journalism kha Institution of Advanced Journalism. Ndi khou studa, tshi fhedza u studa journalism, nda ya nda studa IT kha CompTIA. Hai, ḽi khou pfala tshoṱhe vhukuma. Tony, ri khou ṱoḓa u pfha zwinzhi sa izwi Tony vhunzhi ha vhathu zwa zwino vha tshi ḓo ḓivha vha tshi khou ḓi muhumbula henefho hune vha nga vha khou muhumbula zwone hone. Fhedzi ri ḓo ṱoḓa u ḓivha uri Tony musi a tshi fhedza lwendo lwawe lwa buḓo ḽawe kha u ḓiwana a tshi ḓiwanulusa a tshi dzhia mafhungo a u fara industry ine ya vha i khou kwamana na zwithu zwa media na mini zwoṱhe ngo to ralo, Tony o vha o ṱuṱuwedziwa nga mini uri a ḓiwane a khou fara heḽo buḓo? Tshine nda nga thoma tshone ndi tsha uri hezwinoni zwa kha media kana ndi ambe nga entertainment ndi zwithu zwine ndo to aluwa ndi khazwo, ngori ndo ḓi wana ndi khou dzhena kha sia ḽa muzika ndi khou ḓivha muṱuku nga maanḓa. By that time I was still in primary, thi tsha to humbula miṅwaha. Mara tsho ita uri ndi ri fombe tshoṱhe ndi litshe zwa chemical engineering ndi ḓe nga fhanoni kha media, ndi ngori nṋe ndi tenda kha winning. Ri khou amba uri us not me, I won. We are winning. Nṋe ndi nga vha na degree yanga ine ya chemical engineering kana diploma, ipfhi yanga. Ahuna zwine nda nga vha itela vhone uri vha ḓi wane vha kha iḽa field yanga, nga nnḓani ha uri vhone vha ye tshikoloni vha gudele zwine nda zwi gudela. Mara ndi nga hafhanoni kha media huna vhathu vhene zwo dzulela bugu iyi, hapfi a gudele mini through bugu iyi a bvelele iyi, zwi a balela. Mara zwo uri muthu na talent ine wa fanela uri a vhe huṅwe fhethu. Zwino ndi nga hafhanoni kha media ndi hone nda kona u vhona uri oh, ndi a kona uri hafhanoni thili ndi ndoṱhe, ndi aḽa na ṅwana wa miyanga, ndi aḽa na muneighbour wanga, ndi aḽa na shaka ḽanga, ndi aḽa na hoyu ngori ndo dzhena naye tshikolo. Zwi khou ya nga kha uri ni kona zwifhio. I always tell people uri go for what you're good at than what you wanna be, cause most people delayed themselves vha tshi khou ya kha zwine vha khou nyaga u vha zwone, mara huna zwine vha zwi konesa. Zwino arali huna zwine na zwi konesa, yani hangei hune na ḓo kona u ita hezwo zwine na zwi konesa. Nṋe ndo ḓi wana ndi nga hafhanoni kha media ngori nda ndi tshi khou konesa zwine zwa kha media, ndo sedza na khori hafhanoni thi nga wini ndi ndoṱhe, zwi khou amba uri ndi khou ya u wina na vhaṅwe vhathu vhanzhi. Kha ri lavhelese khamusi kha media ineyo, Tony, musi ni tshi khou ḓi bvela phanḓa no lavhelesa no sedza u vhona uri hafha hu na zwiṅwe zwithu zwine ra nga kona u tutuwa nazwo ra zwi fara ri na vhaṅwe vhathu ra tshimbidzana. No kona hani u phuletshedza nga khazwo? Nṋe ndi tshi swika VMC Media Academy thi ngo tenda u vha student fhedzi. That one is a media house, u itea zwithu zwinzhi nga ngomu heiḽa institution. Ndo nyaga u ḓivhesesa uri avha muthu uri vha fhedze vha khou owna institution hu itea Vho zwi itisa hani? Avha muthu uri vha fhedze vho kunga nṋe uri ndi bve Venḓa ndi ya ngeini, nṋe navho ri sa ḓivhani, mara ndi khou tevhelela mushumo wavho, vho zwi konisa hani? Nda ri nṋe ndi khou nyaga u ita hezwinoni. Nṋe na nṋe matshelo hu vhe na vhathu vho no ḓo bva huṅwe fhethu vha tshi khou ḓela nṋe nga mishumo yanga. Vha khou zwi vhona? Hune nda shuma hone zwino ndi khou shuma kha Mulambo Media, kamba ndi vhaṅwe vhathu vhane nda khou shumisana navho. Ri accreditiwa nga SETA. Ri shuma na SETA, so we always get dzi learnership, internship, entrepreneurship, ri nga zwi amba zwoṱhe nga madzina nga fhambanana, zwine zwi vha zwi khou fha vhaṅwe vhathu tshikhala tsho ri vha ḓea vha gudele hezwiḽa zwine vha zwi konesa, vha ḓea vha ḽe hafha hune vha konesa hone, zwine zwa dovha zwa khonkhomisela kha ḽia ḽa uri a thi ḽi ndi ndoṱhe, ri ḓo ḽa roṱhe. Ḽi khou pfala tshoṱhe vhukuma. Kha ri ḓo amba khamusi u bveledzisa honoho Tony. Tony ri a zwi ḓivha zwa uri ndi muthu ane a vha uri u vha a kha production team, a dovha hafhu ra mu wana na kha matambya ane a ḓivha a tshi khou tamba kha thelevishini. Tshifhinga tshaṋu hafha tshi ṱangana hani Tony? Ni zwi balantsisa hani hezwi zwithu? Une vhula zwine nda zwi amba zwori u ḓo ya kha tshithu tshine wa tshi kona, mara i ya kha tshithu tshine tsha ḓo u tendela uri u dovhe u ḓiwane u kha dziṅwe dzi field. Nṋe ndo rali, so ndi journalist, ndi a zwa uri ndi ḓo wana tshifhinga tsho ṅwala nga madekwana, ndi a kona u vha vhudza ofisini arali nda vha ḓisela mushumo wavho zwi ḓovha zwo lala, ḽo lala, vha ri ee ḽo lala, zwi khou amba uri ndi na tshifhinga tsho kona u ita uḽa mushumo wavho ndi songo ya ofisini, ndi flexible. Zwino dzi certain arali ndi khou ya actor, ri ya nga call time only. Arali no pfhi ndi khou ḓo shoot ubva nga 11 u swika nga 11:30, ndi khou ya nda shoota nda ṱuwa. Ndi dovha nda vha muhashi wa radioni. Show yanga ine nda ita ndi ifhio a i nga nthithisi na kha zwiṅwe zwine nda ḓo vha ndi khou nyaga u zwi ita. Oh, nda dzhia heyi show zwi ḓo tshimbila, arali hu si na iḽa show a zwi fhiri, ngori thi khou nyaga uri ndi vhe na tshithu tsho no ḓo mpfareledza khori ndi bveledze, ndi dovhe ndi bveledze vhaṅwe vhathu. Mushumo wanga u vho no vhesa munzhisa zwa zwino, a si uri nṋe ndi bvelele, a hu tshi khou pfhi ndi tovha na mushumo uri nṋe ndi bvelele fhedzi, maybe nda ḓo ndo tori fombe kha tshithu tshithihi ndo zwi uri ai hafha nṋe ndi khou bvelela, mara ndi khou ita mishumo minzhi heinoni, ndo tsheka uri nda fara hoyu mushumo na hoyu na hoyu, ndi ḓo kona uri na nnyi na nnyi vha kone u dzhena hafhanoni vha ḓe vha ḽe. Zwi tshi ḓa kha sia ḽa production, na hafhanoni Red Dice Pictures a vha shuthi ḓuvha na ḓuvha, zwi khou amba uri vha flexible, hu na zwiṅwe zwithu zwine vha ḓo vha busy nazwo, a vha na tshifhinga tshine tsha vha tsha production, zwi khou amba na nṋe ndi khou tea u vha na schedule tshanga, ende ndi focusesa kha ḽa uri a thi tea u ṱanganedza mushumo ndi khou ḓo zwo ndi ḓo fareledzea nga tshiṅwe tshithu. Ndi a tenda uri hai hezwinoni a zwi fhiri, ndi ḓo vha ndo focusa kha hezwinoni, zwine zwa ntsia uri ndi vhe ndi khou vhidziwa upfhi ndi freelancer kha dzi khamphani nnzhi. Okay. Oh. Hai, zwa zwino ndi khou kona u zwi pfesesa uri ndi nga mini vhunzhi ha vhathu vha tshi amba nga dzi freelancer na mini zwoṱhe. Zwa zwino ro kona u zwi vhona uri zwi vha zwi khou shumisa hani. Ya, ngori nda ya nga contract, hu na contract yo no ḓo mbadekanya na khamphani yeneyo, and ra tevhedza milayo heiḽa ya contract, zwi amba uri vha ri Tony ni khou shuma u bva nga 9 u swika nga 4:30, nṋe ndi khou tea u vha ndi mushumo u bva nga 9 u swika nga 4:30, mara arali ndi freelancer ndi a kona u vha vhudza uri ndi ḓo ḓa nda ita mushumo nda ṱuwa, tenda nṋe nda delivera zwine nda khou tea u zwi ita kha khamphani yavho vhathu, ngori at the end of the day ndi na khamphani yanga nṋe muṋe futhi, Mac 97 Media, ine ina yo fhandekanya nga agency, nga production, nga marketing, zwi khou amba uri ndi kone u dovha nda focusa khayo, vha khou zwi vhona? Ende zwi ṱoḓa tshifhinga. Zwi ṱoḓa tshifhinga tshoṱhe, zwi ṱoḓa tshifhinga zwoṱhe, na uri tshiṅwe tshifhinga ndi vhona ungari ndi zwi kona ngori a thi vheisi masheleni phanḓa. Ndi dzula ndi khou vhudza vhathu uri tshelede ndi yone ine nga murahu ri a kona u wanulusa uri eish nda ndi khou pfha ungari ndi nayo, mara thi nayo lini, vha khou zwi vhona? A ni tshi no vha na tshelede na ni sina tshifhinga tsho ilela tshelede, mara tshi no ḓifhesa ndi uri ni ite mushumo na ḓo dovha na kona u vha ni khou panga vhaṅwe vhathu. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha havhaḽa vhathu vha ḓo ni vhona vha ri Tony a ni dzuli fhasi ya ini no shuma, vha ni livhuwa, vha tshi khou ḽi khou pfala tshoṱhe vhukuma. Ndi tshenzhemo tshavhuḓi nga maanḓa itshi. Fhedziha kha ri ḓo lavhelesa khamusi ri dzhene kha side ya matambya, ri ḓo lavhelesa Tony musi a tshi wana breakthrough yo ḓiwana a khou dzhena kha matambya, zwo ḓa hani? Nṋe ndi tshi thoma zwo ḓiwana ndi khou actor, nṋe ndi sa humbuli uri ndi nga ḓiwana ndi khou actor. I remember I was still in TVET College Makwarela hafha Vhembe, ndo dzula nḓuni nda foinelwa nga the late director Vuledzani Munyai, vha ri ni busy na mini ṋamusi? Nda ri nda na class mara ndo fhedza nga tshifhinga class ya sathu fhela, Ndi khou ṱuṱuwedza vhathu uri vha shavhe dzi kilasi, mara nda ndanya uri ndi nthusa nyana kha dzi light, ngori nda na muvhili, no ndi na muvhili wa khou zwi vhona. Zwikwambo ndi nga kona u ra nda ra ri ṱuwe mani, ra ri yange setheni, vha ri hai, hu na heyi role ine na nga ita, a ina script, mara ndi khou nyaga uri ni ite hezwi na hezwi, ku biko nyana, u tetemela nyana, ndi ḓo zwi ita. Ho dzhena u tshuwa tshuwa nyana. Nda ri ndi ḓo zwi ita hezwi. U tea u thoma excitement ya uri Tony ni zwino ni fan actor, u posta kha social media, feedback like na community nḓangeni ndi yone ino ri ṱuṱuwedza uri ri shumese, ngori u to posta kha social media, feedback ine nda i wana ya positive i khou nṱuṱuwedza uri I don't have to disappoint these people. If they look up to me, if vha tshi vhona nṋe as a bigger person, na nṋe ndi khou tea u shumesa uri ndi vhe that person, ngori muthu ane vha khou ḓi ḓivhesa ndi nṋe nga hetsho tshifhinga, mara zwino ndi khou tea u shumesa uri ndi vhe houḽa muthu ane vhathu vha khou vhona ene nḓangeni. Nda isa phanḓa na u actor, ndi khou shuma navho Vuledzani Munyai the late. Nda ri ndi tshi ya nga ngeni Gauteng, ndo thoma ngo swika kha radio, mara nda humbula uri abe nṋe am actor, nda ṱoḓa dzi agency dza khwine dzine nda nga shuma nadzo. Zwi vha zwi khou bala ngori nṋe hu sina muthu ane nda mu ḓivha wa nga ngomu. Ḽi nga humela kha ḽeneḽo, ndo nṱuṱuwedza uri na nṋe zwine nga ngomu rani vhathu vha nḓivhese, ngori nṋe hu sina muthu, ho vha hu nṋe ndi ndoṱhe. Mara nda vhona iṅwe post kha social media yo ri u khou ṱoḓea vhathu kha Muvhango, I think vha khou ṱoḓa dzi background act. Nda soko textela ḽa muthu, vha ri ndi gai, ndi Pretoria, vha ri ndi khou tea u ḓa Johannesburg, Auckland Park. Nda ri ndi ḓo kona heyo shuga, thi vha na pulati, thi ḓivhi uri sethini hu vha hu khou itea mini. Hu vha hu khou itea mini, ndi khou ṱangana na zwifhio. Mara hafho fhethu nṋe ndi khou ya yone. Nda swika haningei, ndi tshi swika setheni, thi ngo tsha tama u actesa fhedzi, mushumo woṱhe wo no khou itiwa hafhaḽani, uri oh, izwi zwithu zwi tshimbidziwa nga heyi nḓila, izwi zwi tshimbidziwa nga heyi nḓila. Oh, hafhanoni ndi vhonyinyi, ndi vha ḓivhela TV, zwi amba na nṋe matshelo ndi nga vha muthu wa khou zwi vhona. Ndi hone nda thoma u socializer na vhaḽa vhathu vha production yoṱhe, ndi ye nṋe zwa thoma u bvelela dzi nḓila uri ndi pfhe uri gai hu na mini. Muthu ndi zwa ndeme uri a swika fhethu a lumelise vhathu, a vha vhudze zwine a zwi funa, a vha vhudze zwine a khou zwi ṱoḓa, a vha vhudze zwine a zwi konesa, matshelo vha humbula arali hu na zwiṅwe zwithu. Zwi tama. Ndi afho nda shutha kha Muvhango as a background actor, ye ya vha i na dzi line ya ri tshi ya nga ngeni kha screen vhathu vha kona u mubona zwa uri Tony Abe ono vha kha dzi TV. Nda wana role kha The Estate, ndi yone ye ya pushesa eiḽoni eiḽani, nda ndi a Charlotte Councillor ya, nda shutha navho 3 month. Ndi afho nda kona u zwa uri hai, nṋe ndo no swika hafha nṋe nda ndi khou nyaga u ya hone. Ndo dzhenelela. Ndo dzhenelela, ndi nga ngomu ngomu, ndi vha ndo dzula navho havhaḽa vhathu. In the meantime, ndi tshi khou shutha na The Estate, ha vha khou shuthwa i series yo no khou ḓo bva kan yo bvaho nga dzi 18 dza June, ino vhidziwa upfhi Shaka Ilembe. Kha vhaḽa vhathu vhe nda connecta navho, ho vha na vhane vha khou shuma neiḽa production, ha ri hu na mushumo nga ngeni, vha nkhumbula uri ai, habe ri na houḽa muthu. Ndi zwa tshi mpfoinela, vha ri ndi khou tea u ḓa as a background actor. Hafho ndi ene nda ri ho shuma mudzimu kana tshilidzi tsha mudzimu tsha tshi na nṋe. Ndi tshi swika ngeini, ra ri vhanzhisa, tonga ra ri tshi swika 500 dzi background act, ndi series khulwane heiḽani. Ndi haningei nda ḓa nda sumbiwa nga director, a ri a ḓiḓe, a ri ndi shuma na agency ifhio, nda ri a thina agency. Ni khou zwi ambisa hani ani agency? Hai, ndi to ḓivha nnyi, ndi ene wa mbudza uri nda na khamphani yo redzhisiṱariwa ya. Okay, ntevheleni. Vha mpha dziṅwe line, vha ri we want you to do this, you fit for this role. Nda ri I can do it, I can do it. Ri khou amba lungezi hafho zwino, line dza ri ndi Tshizulu, Tshizulu tsha ri ndi bva vhubvo. Zwa thoma kela maṱari zwino. Nda ri zwino role yo mphira ḓe. Nga hetsho tshifhinga be ndi studio, ndi navho na Mzamo Mbatha, vhathu vhe nda ndi tshi vha vhona kha dzi TV. Nda ri a thi tendi uri zwi a mphira, tshi khou bva Marandi, Marandi vhoyi, we still need you. Vhathu vha hei age vha muvhili waṋu vha khou konḓa, we wanna use you. Nda ri a nṋe ndi hone hafhanoni. Vha mpha mabambiri, nda saina, vha ri you gonna be the main guard, hu sina zwine na ḓo vha ni khou amba, mara ni ḓo tea u vha muṅwe wa vhathu vho no ḓo practice zwi stunt nga maanḓa, ngori mushumo waṋu u ḓo vha ḓalesa action. Vha ḓo mbona ngeini ndi tshi khou vhulaya nga maanḓa. Ndi hafho zwa vuletshedza zwino, zwi amba uri nda ndi kha khishi kana ndi kha ofisi ine zwino yo no ṱangana na vhathu vhene kha nṋe vho vha vha vhahulusa, zwino ro no ofisini nthihi, zwi amba na nṋe vha kona u mvulela dzi nḓila, ha pfhi hu na mini, vha khou zwi vhona nazwo. Ndi Tshivenḓa tsha zwi amba tsha ri dzina ḽa vhuḓi ḽi fhira tshiḓolo. Tshiḓolo. Zwi khou amba uri mushumo wanga wo vha wavhuḓi hangeini, vha zwi uri muthu wa shume naye ha vha na zwiṅwe, vha dovha vha mpfoinela. Up until now ndi tshi khou tamba character ya Sheriff AB. Kha The Black Door ine zwa zwino i khou vhidzwa upfhi Isitha. Isitha. Ya, ndi yone. Ya, ndi khou i vhona. No ṱereka nga maanḓa hafhaḽa ni tshi khou vha vhudza uri ndi khou ri ndi khou ita mushumo wanga fhano, ndo ḓo ita mushumo wanga. Please, a tshi khou ḓi luvheledza tshi ri ndi khou ri ndi ḓo tou bvisa tshelede ya uri ndi nifhe abe ni kone. Ndi a tshi ḓivha. Ndo dzi vhona na line hedzi line nda dzi thetshelesa zwavhuḓi. Ya, ndi haningei ndi khou isa phanḓa na actor, ndi khou shuma haningei. Ndo ya nda shuma na kha Giyani Land of Blood. Still it's a continuity, ndi khou ḓi shutha navho. Mara it's a supporting role at TV tshifhinga tshoṱhe. Ya, ine nda khou shuma nayo zwino ndi Isitha. Ndi khou dovha nda shutha na vha ri mini Ebumnyameni Smoke and Mirrors e-TV tamba nga 9:30. Oh. A i thu thoma broadcaster, but ndi khou vha tswela ngori ndo swika hafha nḓuni yavho. Zwi amba zwori ri khou fanela u lavhelela thiri. Ri dzule ro gluwa na dzi TV dzashu, ri khou vhudzwa zwori u nga ngomu thoni. Kha itshi tshiṱori, ya, zwo tendelwa ndi zwi ambe. Ya, ndi nga haningei. Okay. And beside acting, ndi dovha nda vha kha production. Ndo shuma na production dzo nonga Bomb Production, ndo shuma na production dzo nonga Tshedza Pictures, ndo shuma na production dzo nonga Omnipot. Ndi khou dovha nda shuma futhi na VMC Production. Ndi specialize ngo direct. Mara mushumo muṅwe na muṅwe wa setheni mpheni ndi ḓo ita. Okay. Musi ri tshi khou amba ngo direct, ri kha ḓi zwi humbula tshiṅwe tshifhinga vhaṱali vhatikedzi vha Red Ice Pictures. A ri to shuma fhano fhedzi ni hu na hunzhi hune ra ḓi vha ri hone, ra ḓi ṱangana na vhathu hone, ro ḓi amba nga hazwo hezwo zwithu. Ndi khou ṱoḓa uri khamusi ri bvisele vhaṱali vhatikedzi vha Red Ice Pictures khagala kha mafhungo a u director. Uri a zwo ngo to leluwa u dzula fhasi ni khou zwi pfa uri ni na mpho, ri khou lavhelesa tshiṱori kana khou sedza tshiṱori tsho rala kana sopi yo rala, havha hu na vhukhakhi yo no khou itea, ini na dzula fhasi na rectifier. Ḓani ri ṱalutshedza nyana thoni uri kha ini ho ḓa mini ni tshi ṱuwa ni tshi ya na gudela u vha director. Okay, zwo itea uri nṋe ndi vhe director. Murahu ni hangeina ndi tshi ri ndi khou vhona TV, tshiṱori tshiṅwe na tshiṅwe tshetshe nda khou tshi vhona, na ndi tshi kona u wanulusa vhukhakhi vhunzhi uri eish, director hafhanoni Ha ngo itisa zwone. So ndo vhona ndi khou amba zwone uri arali muthu o fara founu ngei tshanḓa, mushumo wanga uri khamera i sathu rolla, arali u continuity heiḽa founu avho i farisa nga henetshiḽa tshanḓa, wa tshi yavho ya ambara mulovha ndi yone ine ine ya khou ambara, ngori arali ndi vha tswele zwithu zwo no itea, vha wana episode ine ya khou shuthiwa ṋamusi kana scene ine khou shuthiwa ṋamusi ri sa nga i fhedzi ṋamusi, ri khou i fhedzisa matshelo kana vhege ḓaho. So ri khou tea u vhudzisa muthu o ambarisa zwezwiḽa, a thoni ndi vhudza dzi khou tea u vha dzi nga heneyi nḓila, tshiṅwe na tshiṅwe. Zwino arali nṋe nda misa hafhaḽani, houḽani o no khou shutha o dzhaya, actor yo dzhaya, huna hune ya khou ya hone ngori i khou ḓivha uri ndi khou shutha hetshi tshifhinga hetshi, u uri a shuthe fhedzi, nṋe a misa nṋe houḽani a ri musoli uri ini mara heḽia ḓuvha no ḓa ndi bvudza no rali, zwino zwo no rali ndi tea u zwi amba before camera i tshi rolla ri i nga si vhe continuity heinoni, ri nga na rendela i tshi vhuya nga hangeini. Zwino ḓa vhathu nda tshi zwi vhonesa kha dzi TV, zwino ndo ya sethe ndi khou actor, ndi vha ndi sina maanḓa a ono fhira direct. Ende ndi nga si kone u mu vhudza uri kha hezwi ndi khou ṱoḓa u zwi itisa hezwi. A tshi ri itani hezwinoni ni tshi ḓa fhano dzhene nga heyi nḓila, nṋe muhumbuloni wanga uri hai mani, ngavhe ndi tshi dzhena nga heyi nḓila iyi, zwa zwi khou ḓo attracta vhathu, ni khou ḓo vhona itshi tshiṱori. Arali hezwi nda zwi amba nga heyi nḓila iyi, zwi khou ḓo attracta vhathu nga itshi tshiṱori. Dziṅwe dza dzi director zwino dzo ndo ḓowela arali ndi sa khou director ndi tshi khou actor nga ngei, ndi afho line dzine dza khou tea u vha dza tshikhuwa fhedzi. Nṋe nda ri hai, ndi yo rengisa, ndi ya Venḓa. Ndi a sokou mangala ndo amba Tshivenḓa, hu songo pfhi ndi tshi ambe. Nda ri ndo tshi amba ndo no fhedza i, vha foda director ro takala uri you did well, I love that, I love that. Ya ne. Vha khou zwi vhona. Tshiṅwe tshifhinga zwithu zwi sokou tou ḓa. Thaidzo i vha musi ini ni mu act na vha ni tshi khou nyaga u vhudza director uri a ite mini. Mutendele ite mushumo wawe. Nṋe zwino ndi ya nda mbo ḓi ya nda gudela zwa vhu director, nda specialize ngo direct, ngori nda ndi tshi kona u vhona ndi na vhu creativity nga kha nṋe. Ndi a kona u vhona uri hezwi zwithu zwa tshimbidza nga nḓila iyi, zwi ḓo bva nga nḓila yavhuḓi. Zwino ndi a kona u director na music video, ndo thoma ndi tshi tou ita dzi film fhedzi, zwino na kha music video nda kona u music video ra u dzudzanya nga heyi nḓila iyi, U nga vha u ḓo bva wavhuḓi. maṱhakheni. Ndo tshi bva i, vhathu vha takalela, nda kona u zwa uri hai, nṋe zwino ndi zwine nda tou zwi konesa. Na ngauri hu na vhathu vhane vha na talent mara i vha khou nyaga tshanḓa tsha direct, uri hai vhone vha kona u actor mani, mara vha tshi amba vha amba fast, but ra i fhungudza nyana. Oh, vha tshi ḓa hafhanoni vhone vha khou tshimbila, ri khou nyaga that confidence, give it out, bring reality to this show. We are not acting. Ndi mushumo wanga hononi uri muthu avhe na confidence. Yone i sala ni tshi vho vhona Tony McTony kana Sheriff AB hangei kha The Black Door, hu na director o ita mushumo uri zwi vhe nga heiḽa nḓila. Zwo songo soko ḓa fhedzi. Nṋe thi nda ri ndi khou nyaga u ambara suthu, director zwi uri ini collection i khou nyaga No ambara suthu. Na musi ngori na ni ngo bva gai ambara ni yo ni ngo penyelela zwithu zwi vhe so na so. Zwi khou amba uri zwi khou thoma u ṱumane kanya na tshiṱori. Ndi ngazwo vha tshi vhona uri na dzi colour dzine dzo shumisiwa nga maanḓa dzi tea u vha dzi khou relate, dzi tea u vha na relationship. Ri songo sokou ri vha tshi khou vhona kha screen vha sokou vhona dzi colour dzo ṱanganana, muṅwe wo ambara green, pink, yellow mini. Ri vha ro shuma uḽa mushumo ra dzi colour dzi ngo tea u ambariwa ndi hedzi na hedzi na hedzi na hedzi. Zwino nṋe kha production nnzhi ndi vha ndi khou shuma na floor manager na director. Ndi vha ndi assistant director, zwi khou amba uri ndi nṋe ndo no isa zwoṱhe kha talent kana kha dzi actor. Director vha khou amba na nṋe ngeno uri Tony eish thi khou takalela mini na mini, nda khou humbulisa nṋe nda amba na floor manager uri ri khou tea u tshimbidza hezwinoni nga heyi nḓila. Ra kona u amba na dzi talent kana dzi actor uri hezwinoni ri khou tea u zwi tshimbidza nga heyi nḓila. Ni tshi ḓa hafhanoni vheiwe ni ite so. Zwi tshi bva zwo no vha product vheiwe ni ngo zwi takalela ngei nnḓa na ri haya ho shumiwa. Riṋe a ri bvi kha screen. Ende ro to zwi vhona ngoho zwi zwavhuḓi, zwo nakelela, zwo dzula zwo tolwa. Fhedzi khamusi Tony ri tshi khou sedza kha mafhungo a production, hu swikela hone ha itea mini nga murahu musi no hangwa line dzanu? Ni a tendelwa na u swikela hune na nga ri okay ndi khou dzhenisa hezwi, ni songo communicate na director, zwi a konadzea? Ya, zwi a konadzea, mara get on that point ine muṋe no zwi rieze ende no zwi pfhesesa uri nda zwi ita nga nḓila vha ḓo zwi funa. Vho zwi ndi khou amba uri nṋe ndi ndi tshi panga Tshivenḓa ndi khou actor, zwi amba thi khou tshi panga nḓila ine nda ḓo khakha, nda khakhai ndo vha nda milandu mivhili uri ndo khakha zwino, ndo ita zwine nda ndi songo vhudzwa upfhi ndi zwi ite. Zwi amba uri ndi khou tea u zwi master hezwiḽa zwithu, nda ri ndi tshi zwi bvisela nnḓa nda zwi uri vhathu vha khou ḓo zwi takalela, vha khou zwi vhona. And ndi ṱuṱuwedza vhathu uri arali ni muswa on screen kana setheni, go with confidence. You are an actor, you are like John Kani there. Ni songo ri ngori no swika na wana khou ita John Kani ngori is my role model, ndi a vha tevhelela nga maanḓa baba. Zwino ni songo ri ni tshi swika hafhaḽa na ḓi ṱukufhadza na ri mini ngori ni ḓo balelwa u portraya kana u tamba role ine na khou ita. U bvisela zwine na khou tea u vha zwone. Nṋe ndi tshi swika kha The Black Dog ndi khou tamba role ine a vha khou tea u pfha nga nṋe havhaḽa vhathu. Nṋe ndi muswa, havhaḽa vhathu ndi vha ḓivhalea, ndi ma celebrity, ndi vhathu vhe nda aluwa ndi tshi vha vhona. Mara I'm the bigger person now. Ndi khou tea u amba navho as the bigger person, but arali nda hangwa uri ndi khou actor zwiṅwe, ndi khou tea u vha ndi khou vha ṱhonifha, a thi nga bviseli nnḓa zwine director a khou ṱoḓa zwone. So arali ni muswa na vhuya ndo dzhena setheni na ini ni pfhi mu act, give zwi bviseni zwoṱhe zwine na zwi kona hafhaḽani. Ni songo ngori ni to ḓiṱukufhadza fhedzi nda mangana matshelo sa ni mbidzi na ri mulandu a pfhi a heiḽa role yo guma, ngori a ni ngo vhafha zwe na vha khou ṱoḓa. Thi vhathu vhanzhi vha ita dzi monologue hayani vha tshi khou pfhi hu na role ifhio ifhio no khou ita audition, senda ni noṱhe hayani zwino ḓo ita ni na confidence, ni tshi senda ngeini vha i takalela ri this one can fit for this role. Come the day no no vha setheni no tshuwa Jack Mabas no tshuwa izwi ni vha khou zwi vhona. Zwino na yana heiḽa nthu ndi hafhaḽa hune na kona u dovha na mastera u eda zwine na khou nyaga u zwi eda kha script, ngori nṋe ndi a vhona script nda to pfhesesa storyline zwino nda ya nda rieza na muthu ane nda ḓo vha ndi nae setheni ene nda khou ita monologue naye, dialogue naye, ndi a kona uri hezwinoni ri nga si tsha tevhela muṅwali mani, muṅwali u ḓo tou editha a tshi khou ita dzipfhi dzi mini idzi dza nga fhasi dzine dzipfhi dzi mini mubveledzi the subtitles. Yeah. Okay. U ḓo editha nṋe mara ndi khou nyaga uri zwithu zwi tshimbile nga nḓila ngori zwi ḓo ḓifhesa arali nda zwi amba nga nḓila. Mara ndi tshi swika ngeini ndi khou tea u zwi mastara, nda sa zwi mastara ndi mulandu muhulu. Ndi vha ndo costa production, ndo costa executive producers, ndi khou costa muthu muṅwe na muṅwe u to hoḽa minute uri ri khou waste tshi pfhi back on top. Zwi amba uri khou tea u thoma u shoot ubva mathomoni ngori nṋe ndo khakha na zwithu zwe nda eda u songo pfhi ndi zwi ede, nda khou zwi vhona. Zwino is best uri ni khou nyaga u zwi ita hezwo zwithu ni vhe no zwi mastara. Ḽi khou pfala tshoṱhe vhukuma. Tony, no amba maṅwe mafhungo avhuḓi nga maanḓa a u communicator. Yes. Ndi soko pfhesesa ungari kha vhunzhi ha vhathu na vhaswa vhashu vhane vha vha uri vha khou ṱoḓa u ḓiwana vha tshi dzhenela kha heḽi buḓo ḽa acting kana i nga ḓivha i radio presenting kana production team, vha fanela u communicator. U swikela hune na ḓiwana ni tshi vha hone kha huṅwe fhethu zwi vha zwo pfuka huṅwe fhethu, ende a zwi pfuki nga tshithu tshithihi, nga zwithu zwinzhi zwinzhi. Ndi u communicate fhedzi. Zwezwi ni tshi dzhena fhethu ri tshi wana hu na miṱangano hu na mini, ni mbo ḓi ḓivhadza nṋe ndi mukene mukene ndi bva gai ndi ita zwikene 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 ngo to ralo. Hevhuḽa zwithu ni tshi vha vhudza vhaḽa vhathu a si uri ni khou vha biased ni, no, ni khou builder ini muṋe. Khezwo ni khou ḓi rengisa. Ni khou ḓi rengisa. Matshelo hu na mini vha ni humbula uri khezwo abe hu na mini. Nṋe founu yanga yo ḓala ndi vha ndi khou amba na vhathu uri I don't have friends, I have colleagues. Okay. Vha mushumisani wanga vhone ubva ṋamusi. Muṅwe na muṅwe na ṱangana kha nṋe avhe mushumisani. Zwine a khou zwi ita ndi a zwi sapota, zwine nṋe nda khou zwi ita zwi sapotea. Arali vhone vha journalist, nṋe ndi actor, ndo ita zwithu zwavhuḓi a vha zwi ṅwali zwa ya nnḓa ngei zwa ḓivhiwa. Arali vhone vha muhasho wa radioni, nṋe ndi actor, ndi tshi khou ita zwithu zwavhuḓi a vha mbidzi ra vha na interview. Ndi heiḽa relationship ye ra i fhaṱa. Zwino arali ni sa ḓivhi muthu, ndi hafho hune na khou tea u thoma u yo badela kha vhathu vha marketing, ni khou tea u badela vhathu vhane vha ḓo vha khou ni itela dzi research. Mara arali vhathu vhoṱhe ni no kona u vha kuvhanganya na vha ita family kana na vha ita vhashumisani vhaṋu, kha ini tshiṅwe na tshiṅwe tshi a leluwa. Tshi a leluwa, and ni a ṱavhanya u swikelela zwithu nga nḓila ine na khou ṱoḓa ngayo. Kha ri ḓo lavhelesa khamusi zwine Tony a nga vha a tshi khou ḓi zwi ita, zwine zwa vha uri zwi vha zwi khou thusa vhaswa vhashu, dzi events dzenedzi dzine dza nga vha dzi tshi kona u vha hone, dzi training, dzi workshop dzine dza nga vha hone, dzine dza kona u thusa vhaswa uri vhaswa vha kone u takuwa vha swikele huṅwe fhethu kha mabuḓo avho, kha zwine vha khou ṱoḓa u swikelela zwone kha vhutshilo havho. Okay, ndo zwi amba uri ndi khou rana media house ine khayo hu na zwithu zwinzhi nga fhasi hayo, Mac 97 agency, Mac 97 filming. So kha agency ya vho riṋe ri dovha ra vha na dzi class dzine ra vha ri khou trainer dzi actor. Zwi amba uri havho ndi vhathu vhane ra vha ri fombe khavho, vha ro dzula havhanoni vha fhasi hashu. Mara ngori nṋe ndo aluwa tshipfi a thi tei u ḽa ndi ndoṱhe, kana thi tei u ḽa na hafha muṱani fhedzi. Nṋe na ndi tshi ri ndi tshi khou aluwa, ndi tshi khou ḽa ndi tshi dzula makhelwani ṱhama yanga ina vhurotho, vha ḓo mangala hafha hayani ndo thoma nda ngalangala nga tshifhinga tsho ḽa. Zwi khou amba uri ndo yo ṱusela no ḽa nga ngei, ndi khou tenda uri hezwi ndi zwa hayani. Zwino nangwe ni siho kha Mac 97 agency, hu na dzi workshop dzine nda vha ndo dzi itela muthu muṅwe na muṅwe ane a vha na dzangalelo kana ane a khou nyaga u ḓiwana a kha heḽi buḓo ḽa u actor. Ndi a hosta dzi workshop Limpopo na Gauteng. Ndi dzi province dzine ndo fombe khadzo zwa zwino. Hu na iṅwe nda i hosta Thohoyandou, ine ndi vha ndo vhidza na vhathu vhane vho no vha na experience, vha khou bva dzi TV, u itela mini vha ṱuṱuwedze havho vho no khou nyanga u ḓiwana vha kha heḽi buḓo uri zwi a konadzea. Nṋe tshiṱori tshanga fhedzi ndi songo amba uri vhone vha ite mini, nṋe nga tshiṱori tshanga fhedzi ndi a kona u vha ṱuṱuwedza vhone, nda vha encourage uri hezwi zwithu zwi a konadzea. Arali munoni a tshi bva fhethu ha so a kona u zwi wana, nṋe be ndi bva khwine nyana, ndi nga ita zwa khwinesa, vha khou zwi vhona. So ndi vha ndo vhidza na vhathu vhane vha vha na experience. Ndo ita iṅwe Venḓa, Thohoyandou Indoor Sport Center. Wo vha mushumo wavhuḓi nga maanḓa, ende zwi amba uri nga uḽa mushumo ro guma, ri khou ḓi yo ita miṅwe mishumo minzhi. Ri na dzi fiḽimu dzine ra vha ri khou dzi shutha nga riṋe vhaṋe. Arali production khulwane nga hetsho tshifhinga dzi sina mushumo ngori dzine dzi nga vhidza havha vhathu kana dzi upcoming actors kana havha vhathu vho nyaga u guda, nṋe ri a shutha dzi fiḽimu dzashu dzine ra dzhia na havha vhathu vhane vha vha na dzangalelo ḽa actor, vhane vha khou ri nṋe ndi nga actor, ra vha fha role, ra ri tamani ye role. Zwi khou amba ndi khou thoma u mufhaṱa houḽa muthu u bva hanefhaḽa, matshelo a tshi ḓiwana a khou shuma na dzi khamphani khulwanesa dzo no nga vho Hollywood haningei nnḓa, u a kona u amba uri nṋe ndo bva ngei. Sa zwe nṋe nda ambisa zwino uri ndo bva kha Vuledzani Thomas Munyai hanefha Makwarela, mara zwino ndi khou shuma na media house khulwane. Ndi dovha nda vha ndi khou hosta na dzi training program nga hangeini kha ḽa Gauteng, hune muthu ano ngo nyanga u ḓiwana kha heneḽi buḓo ḽa acting kana ri ḽa media, ri a kona u mu thusa nga maanḓa. Arali a ri dalela, ri a kona u mu sumbedza nḓila uri ai hafhanoni ri tshimbidza zwithu nga heyi nḓila ine arali ni khou nyanga u ḓiwana ni hafhanoni na ḓa kha nṋe ri a ni swikisedzela. Kha ḽeḽia ḽa communication futhi hu na vhathu vhane a vha koni u ḓi ambela, hu na vhathu vhane vha vha na tshikili mara a vha koni u ḓi ambela. Ndi hafho hune vho Tony vha ṱoḓea hone zwino. Vha thusiwa ngavho. Ee, nṋe ndi a ḓivha, nda pfha huṅwe khou ambiwa nda ri ai nṋe ngei kha Mac 97 hu na vhathu vhane nda vha ḓivha vhane ndo vha trainer vha kona mushumo, na vhathu nda mulingedza ene muṋe ha koni u ḓi rengisa, mara riṋe sa agency ndi mushumo washu u ita mini, u rengisa talent yawe. Zwine zwa amba zwa uri Tony nga ndi nga tori mini nga khamphani heyi ine na vha nayo inwi, zwa zwino ri khou lavhelela uri khamusi na kha vunḓu ḽa Limpopo ḽo tou rali hene ngeno hayani, kha tshiṱiriki tshashu tsha Vhembe ri ḓo vha na zwinzhi zwine zwa ḓo vha zwi tshi khou itiwa, zwo katela khamusi dzi production team, vhathu vho no khou ṱoḓa u actor, vho no khou ṱoḓa u ḓiwana vha tshi khou ya dzi radioni. Ri tshi khou amba ra ḓivha ri na dzi program dzashu dzo no khou bva fhano hayani dzi tshi khou ṱuwa dzi tshi khou ya kha televishini. Vha khou amba nṋe mushumo wanga une nda u ita a thi u iti nga ndoṱhe, no amba uri nṋe thi tende kha uri ndo wina, ndi tenda kha uri ro wina. Mushumo wanga une nda khou ita ndi vha ndo rembala tsuka dziṅwe dzi production dzoṱhe dzine dza vha hafhanoni hayani Venḓa, na vhaṅwe vha nnḓa vhane vha khou nyaga u panga tshanḓa kha mushumo une nda khou ita. Tshipikwa hu mini? Tshipikwa hu uri ri fhedze ro aluwa na hanefha hayani ri pfhe ri na media house khulwanesa, ri songo tou fombe fhedzi kha filming, mara media house yo katelaho zwithu zwoṱhe, journalism, radio, filming. Hu tou pfhi ri na u ita tsumbo nga Hangeini vha ri gai Auckland Park kha SABC upfhi ri nayo hafha Venḓa yo farwa nga Vhavenḓa ri khou kona u zwi rana riṋe Nga riṋe vhaṋe. Ngori ndo vhuya nda zwi amba uri vha tshekesa media house nnzhi dzine ra dzi amba nga madzina uri ndi khulwanesa vhathu vho dzi rangaho phanḓa ndi Vhavenḓa. Ndi zwone. Zwino nṋe ndi soko takala ḽiṅwe ḓuvha havho vhathu a ri khou ri vha litshe zwine vha khou ita mara vha pange tshanḓa kha mushumo une ra vha ri khou ita uri matshelo na riṋe ri vhe na tshithu tshe ra ḓitika ngatsho uri ai ndi tshi wa nga hafha ndi awela Thohoyandou theatre acting theatre vha ḓo tou pfha tshi khou ambiwa nga heneyo nḓila. Ndi tshi wa nga hafhanoni ndi vha ndi khou vhona show yo no khou tshimbidziwa nga Lady T kha tshiṅwe tsha tshiṱitshi tsha television production yo bikwa gai hanefha ya vha khou zwi vhona. Ndi zwithu zwavhuḓi nga maanḓa Tony. Ri lavhelela uri vhaswa vhashu navho vho to ralo vha ḓo ḓi swikela hune vha vha tshi khou ḓi guda u itela uri navho vha ḓiwane vha tshi khou vha zwiṅwe zwithu matshelo. Ngauri a zwi thomi huṅwe fhethu, ri fanela u thoma hanefha hayani. Na vhene vhaḽa vho rala vha na dzikhamphani khulwane hangei nṱha zwo thoma gai, zwo thoma fhasi. Mara vho rala ngauri vhono vha nṱha zwi amba zwori navho ndi tshifhinga tshavho tsha uri vha kone u dovha hafhu vha sapote vha re nga fhasi uri ri kone u takuwa roṱhe ri ime fhethu huthihi. Ndi ḓi dzulela u zwi amba ndi tshi khou ri zwi nga si ri balele u vha na state theatre fhano hayani. Hezwo zwi nga si ri balele nga maanḓa ri tshi khou sedza production team ine ra vha nayo. Ngori arali ri tshi nga to name a few, ri na Dzuguda, ri na ndi uri Tony u hone khoyu henefhano Limpopo Home Cinema, Limpopo Home Cinema. Ni khou zwi vhona zwi nga si ri balele hezwi zwithu, mara zwi khou ṱoḓa na riṋe vhaṋe ri tshi dovha hafhu ra ḓifha tshifhinga tsho zwi ṱoḓa hezwiḽa zwithu, ngauri ari zwi nga si sokou ri ḓela ro sokou dzula. Ya hafhaḽa hune ha khou pfhi hu na mushumo a ri rambane. Ndi songo ri ndi khou ita mushumo nṋe ndi khou nyanga uri ndi tshi humela ngei hune nda vha ndi hone hu sale hu khou pfhi Tony. Kha ri rambane ḽi tsuke. A ri ambe uri mushumo wo tshimbila zwavhuḓi. Mugede na mugede na mugede hedziḽa thimu havhaḽa vhathu vho ita thimu ine ya khou fhaṱa ende zwi khou vhona zwa uri hafha fhethu hu na vhumatshelo ri nga themba kha havha vhathu. Mara Tony yo rali fhedzi ndi nga si to themba fhedzi ngori a nḓivhi uri Mudzimu u ḓo ndzhia lini. Arali Mudzimu wa ndzhia zwi khou amba uri nṋe lwendo lwanga lwone ndo lu fara lune vhona khou lu funesa lwo guma, ende a huna muṅwe muthu no khou backup nga murahu. A khou zwi vhona. Mara arali hu thimu he ya bva tshiṅwe ri a kona u panga tshiṅwe ra ri hai zwino ri khou bvisa Khune ri khou panga Nyenyi ri khou bvisa Messi ri khou panga Ronaldo, ya dovha ya vha thimu ya dovha ya tamba i tshi ya phanḓa. Mara arali ndi khou tshimbidza ndi ndoṱhe ndi hezwiḽa zwine zwa ḓo humela kha zwa uri ndo wina. Na wina mini? Na wina mini? Ni tshi ṱuwa iḽa wini yaṋu ni khou ḓivha hone na mara ra ri ro wina zwi vha khwine, zwi na future. Na uri muthu a tshi khou ita tshithu Lady T a vhe na uri nṋe kha future ndi khou ḓovha ndi mini. Ni fhedza ni khou ḓivha uri future yaṋu ndi mini. Tsumbo nga nṋe vhathu vhanzhi vha age group yanga nga nḓila nga Luvenḓa kana nga luambo no shumisiwa gang gang ndi skr skr ne. Mara na nṋe nda ri ndi kha iḽa skr skr vibe nda ipfha uri nṋe ndi khou nyaga u vha mini in the future. Nda ḓo wana uri nṋe ndi khou nyaga u vha hetshi tshithu. Future ndi lini? After this second is future. After a minute is future. After an hour is future. After a day is future. After a week. Future yanga ndi ifhio? Nda ndo future yanga ndi zwino. Zwi amba uri ndo zwine nda khou nyaga u vha zwone a ndi vhe zwone zwino. Ndi songo lindela uri I want to be in the future. A ndi zwi ite zwino. Vha khou zwi vhona? U sala u tshi khou pfhi hei mara u khou tshila vhutshilo vhune ha mu fhira. Ndi future iḽa ine yo i lindela. Nṋe ndo no vha khayo. Ende i vhewa kha nnyi? Nga iwe muṋe. Vha khou zwi vhona? Arali nda tshila ndi sa ḓivhi uri nṋe matshelo ndi khou nyanga u ḓiwana ndi gai, nda vha ndi khou sokou ri it's for the future. I'm for the future. When is future? Future yaṋu ndi lini na khou amba yone? Cause u ḓo dzula u khou vha na future and that's gonna delay you on whatever you are working on. Na kha vhutshilo haṋu futhi ni khou ri no lindela future. Zwino heiḽa future i humbuleni uri after a second is future. After minute ndi future. Zwi amba uri na to mess up ini heiḽa future ine ni khou amba nga yone ni nga fhedza ni songo tsha i swika. Na vha no kana u bika mini? A huna. Zwino ndi khwine u zwi shuma zwino. U to humbula ngatsho tshi shumeni, tshi iteni. Khezwo vhaṱali vhatikedzi vha Red Pictures nga maanḓa vhaswa zwi sa khathali uri khamusi miṅwaha ndi mingana ni khou ṱoḓa u ḓiwana ni gai, vha ri u guda a hu fheli ende ri dzula ri khou guda ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, na tshenzhemo musi ri natsho kha ri tshi shumise ri thuse vhona vhaṅwe vhathu vhane vha vhori vha khou ṱoḓa thuso kha zwine vha nga vha khou ṱoḓa u bveledza khazwo. Musi ri tshi khou guda ri guda ri tshi siela mbuvha, fhedzi tshino tshifhinga a tshi tshavha tshone tsho siela mbuvha. Kha ri tende uri vhumatshelo hashu vhu hanefha zwanḓani zwashu. Zwino ri tshi khou amba ngo to rali ndi vhumatshelo vhune nda tea u vhunanga nṋe muṋe, nda tea u bvelela khaho, nda tenda uri vele vele ngoho khezwo ndi khou ṱuwa naho vhumatshelo hanga, ndi khou ṱuwa naho. So ndi Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓa na vhaswa vhashu vhane vha nga vha khou tama u ḓiwana vha tshi khou dzhenela kha industry yo no nga yeneyi. Zwezwi zwine Lady T a khou ita zwone ndi zwine Tony a khou amba zwone uri zwi a gudiwa hafho fhethu, vha ni gudisa uri ni zwi ite ngo to ralo. Ndi soko fulufhela no themba zwori na nṋe Tony ono rectify zwiṅwe vho hafha kha nṋe. Ya, ndo ndo topola uri ai Lady T una hezwi mara vha sa zwi dzhieli nṱha, wa ya sa zwi isi nnḓa. Ai, okay. Ndi khori kha musi ndo no rectify uri a thi ha khou ambisa zwone, ha ngo dzulisa zwone, a ho ngo itea mini. Hai, nṋe ndo topolesa zwiṅwe zwine ndi nga amba uri ḓo zwi avhedza ri tshi bva fhano ndari a Lady T vhone vha tshi nga vha mini mini musi vha hezwinoni vha sa zwi ita vha humbula ngazwo nga maanḓa, zwi itesa nga maanḓa ri ya ngedzi setheni. Nṋe ndo ya ndi tshi ri ndi khou nyaga u vha pholisa, apfhi ni mara ni nga vha musanda man. Okay. Why ni sa iti role ya musanda ngori you can do this. Nṋe mara nda ndo applyela role yori ndi vhe pholisa. Ende mara director u khou kona u vhona nga kha inwi uri zwo teaho ndi hezwiḽa. Ni nga ita hezwinoni, ni nga zwi itesa khwine. Zwino ndi hafha hune vhaṅwe vhathu vha kona u topola zwine ini muṋe na vha ni sathu zwi vhona kha ini muṋe. Zwino ni songo zwi ignora vhula zwithu. Ndi zwone. Ni songo zwi ignora. Tono humela tshivhonini fhedzi ni ḓisedze ni humbule zwe na vhudziwa upfhi ni nga ite zwithu. Ni ḓivhudzise uri nṋe ndi nga zwi ita hani. Phindulo yaṋu ivhe uri ee, nṋe ndi nga zwi ita. Nda takutshedza nda stika kha ḽeneḽo ngauri vhumatshelo hanga ndi honovho. Khezwo. Ḽi khou pfala tshoṱhe vhukuma. Tony, ri nga amba ḽa vhuya ḽa kovhela, ndi zwinzhi nga maanḓa zwine ra nga amba nga hazwo, fhedzi ri fanela u ḓivha uri musi ri tshi khou amba nga industry heyi a i ngo to leluwa. Ende ndi industry songo leluwa na luthihi. Vhunzhi ha vhathu ri tshi khou amba zwa zwino Tony vho no give up, vho no bva nḓilani, vho no kheluwa, a vha tsheho khazwo, vha soko ri aredi ndo vha ndi khou lingedza u zama fhedzi a zwo ngo tsha tshimbilisa zwone. Mara hu na muṅwe muthu khoyu o dzulaho zwa zwino Tony hayani, ri khou amba zwa zwino ye u khou ri pfa o ri lavhelesa, u khou ṱoḓa ḓiwana nene buḓo ḽawe a tshi kandela phanḓa, ri nga ri mini khaye ṋamusi Tony? Zwi iteni. Ndi thoma nga ḽa uri zwi iteni, ni songo lindela uri ni khou shethelwa nga mini. Thomani na zwezwo zwine na vha nazwo, thomani na hanevho vhene na vha navho. Arali nṋe ndi tshi bva huṅwe mahayanesa villageni, a ndi thome hanefhaḽa villageni yanga, hu na ane a ḓo mpfa, a zwi konadzi uri thi nga pfali, hu na ane a ḓo mpfa ḓa vhona mushumo yanga. Arali nṋe na talent yo actor, tshi a livhana hafhanoni hune na bva hone, hune na khou ri riṋe a ri thu vha na dzi resources dzine ra nga dzi shumisa u bveledzisa hetshi na hetshi. Dzhiani vhana vhaḽa ni vha kuvhanganye, kana hanevho vhathu vhene vho ni surrounda, ni zwi thome ini. Ni ite fiḽimu ya vheiwe nangwe i sa khou shuthiwa sina khamera, zwa zwi khou thusa na u bvisa vhana tshiṱaraṱani, zwi khou amba uri ni no ita tshiṅwe tshithu tshine tshi khou ṱuṱuwedza houḽa muḽoro waṋu kana hezwiḽa zwine na khou ri ni ya zwi kona. Nṋe matshelo ndi ḓo pfha tshipfi ai Lady T u vha a khou ita mini mini, nṋe ndi na mushumo une nda khou ita Venḓa, wa ndi sa fhiri nga kha Lady T, ndo to vhona mushumo wawe. Ndi swika ngei ndi khou topola zwine nda zwi funa, ndi khou thoma u mubveledzisa. Ai hezwi nda tshi nga zwi foda zwa tou vha ḽitambwa ḽine nda nga takalelwa nga vhathu vhanzhi, vha khou zwi vhona. Mara arali nda lindela uri ndi ḓo thoma nda ṱangana na Tony uri ndi kone u thoma, Tony arali na sa ṱangana naye zwi khou amba uri ni nga thomi. Zwino thomani na zwenezwo zwine na vha nazwo, ende hu ḓo vha u fa muḽoro na vha navho. Ndi songo tenda tshiṅwe tshithu tshine delaya. Ivhani no vhathu vho no ri nṋe thi koni u multitask, a zwi konadzei. Multitaskani, nṋe ndi a humbula ndi tshikoloni nda ndi tshi vha ndo fara ndi khou tea u riaza script tsha fiḽimu hangei ndo nda khou shutha hone. Ndi khou tea u vha ndi khou vhala bammbiri, ndi khou yo ṅwala nga matsheloni, ndi khou ḓo zwo ndi tshi to fhedza u ṅwala ndi khou setheni, mara ndi khou tea u zwi master hezwiḽa zwithu zwoṱhe. U bva tshine nda thoma u amba nṋe ndi tshi dovha nda humela nga ngei khou flexa nga kha tshikolo, ngori ndi a ṱuṱuwedza vhathu uri zwine na zwi konesa dovha ni zwi yele tshikoloni ni vhe na bammbiri yazwo. Nṋe ndi hafha ndo dzula kha bammbiri dzo no swikisa 5, na zwino ndi khou ḓi guda, ndi khou ya phanḓa. Ngori nda tomba uri ndi khou nyaga u mini, ni nyaga uri na bammbiri ntikedze, zwi khou amba ndi tshi khou guda nga ngei dzi bambirini hu na iṅwe knowledge ine nda khou i wana nga ngei than zwine nṋe nda ḓivha fhedzi. Ngori nda stika kha zwine nṋe nda ḓivha fhedzi a thi nga aluwi. Me, I believe on growth. Ndi ḓivhudza uri ndi guda ḓuvha na ḓuvha, ndi guda ḓuvha na ḓuvha, ende a thi nyadzi uri i ngudo ndi ṱhukhu vhungafhani. Ngudo iṅwe na iṅwe kha nṋe i vha i khou add up, i khou add up, i khou add up. Zwi khou amba uri zwi fhedza zwi khou mphaṱa uri ndi vhe muthu ane nda vha ene ṋamusi. So muthu a re nnḓa ngeini kha thome nga zwine a vha nazwo, a songo lindela uri Lady T a thome a ḓe a ri hai ri ḓo ni ramba ngeni ya Red Dice na ḓa na dzula na riṋe ra vha na nyambedzano na ini, khamusi muṅwe muthu ḓo ni pfha ngei nnḓa. Itani havhaḽa, attractani havhaḽa vhathu nga mishumo yaṋu, ri ṱavhanye ri ḓe nga tshipidi. Attractani havhaḽa vhathu nga mishumo. U vhuya zwino zwo leluwa nga maanḓa, ri na vhudavhidzani ha social media hune u tou ita tshithu nṋe zwino ndi khou tshi rumela ngei kha social media, zwi khou amba uri hu na muthihi ane a ḓo ntopola zwone zwa uri ai mara hu muthu nṋe nangwe hezwi zwithu ndi sa shumi ngazwo, Ndi nga mu ṱanganyisa na Tony ngori Tony ndi a muḓivha. Tony huna nyinyi wa gai gai, ndo vhona khou ita zwithu ane zwi takaleli, nṋe ndi zwi vhona uri ai hone mushumo wavhuḓi. Nomboro dzanga khedzi mufheni uyo muthu, nṋe ndi ḓo vha na nyambedzelo naye. Zwi khou amba uri ro attractiwa nga mini, nga mushumo we a vha a khou ita. Iḽa communication yo i khou tshimbila zwavhuḓi zwino. Ha ya vhaṱali vhatikedzi vha Red Pictures ndi zwavhuḓi nga maanḓa hezwi ri tshi khou guda. Ri guda ḓuvha liṅwe na liṅwe vhathu vhashu, u actor, radio, production team, zwenezwi vha tshi khou ḓi ri vhona ri khou amba ngoralo vha hone nga hafha vhabveledzi vho dzula vhakati vha tou vha tshi ri sumbedza uri hey afha hezwi na hezwi itani hezwi, hey tshifhinga tshi khou fhela na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi zwithu zwa ndeme nga maanḓa musi ri tshi khou guda nga u to rali, zwi ri ṱuṱuwedza na uri ri kone u ḓivha zwa uri ri khou ṱoḓa mini kha ḓuvha ḽa matshelo. Vhumatshelo hashu vhu zwanḓani zwashu, vhu tou vha henefha kha ḓuvha ḽa ṋamusi, henefho hune vhone vha nga vha hone vhumatshelo havho vhu hone henefho. To sala fhedzi vhone uri vha takuwe vha mbo ḓi zwi ita mafhungo uri vha tshimbile nazwo vha ye hune vha khou tama u swikela hone, ngauri a sa gudiho vhoi ai rine a ri ḓivhi vho uri u khou ṱoḓa ri tshi to zwi itisa hani, ngauri muthu muṅwe na muṅwe u guda ḓuvha liṅwe na liṅwe ende ri guda ri sa fhedzi. Tsha ndemesa Kelly fhungo ri songo tenda u give up kha zwine a ri thu zwi lingedza. Ri songo tenda u give up kha zwine a ri thu zwi lingedza. Ndo ri na musi arali khou tou pfhi vhone kha vha takuwe zwino vha ime setheni, kha vha takuwe zwa zwino hu na dzi audition kha radio nkene hu khou ṱoḓiwa vhathu vhafhio, kha vha gidime vha ye, ngauri vhone vha khou zwi pfha uri ndi khou ṱoḓa u zwi ita hezwi zwithu, kha vha ye vha lingedze. Ḽiṅwe ḓuvha vha ḓo ḓi wina kana vha si wine, mara tsho salaho ndi tsha uri hu nga ḓivha na muthu muthihi ane vhone anga vha topola a ri houḽa muthu u khou ḓa kha pace yavhuḓi nga maanḓa, u khou ita hezwo zwavhuḓi nga maanḓa, u khou vhala mafhungo aya zwavhuḓi, u khou present hezwi zwithu nga nḓila yavhuḓi nga maanḓa, kha ri mu vheye benchini, ri tshi ṱoḓa vhaṅwe vhathu ri ḓo mu kwama uri a ḓe. So ndi tshifhinga tsha uri na vhone vha zwi ite ngo to ralo, vha tende uri na nṋe ndi ḓo takuwa ḽiṅwe ḓuvha nda ima, tenda vha vhea effort nga kha zwenezwo zwine muhumbulo wavho wa khou ṱoḓa u zwi ita. U bva kha nṋe Tendani Lady T wa Mushasha na Red Pictures, ri khou ri haiwa kha ri gume hanefha kha ḓuvha ṋamusi u swika ḓo dovha hafhu ra ṱangana tshifhingani tshiḓaho. Enda.